wanjĩraga tũthiĩ ũhiki-inĩ ũkĩmenyaga atĩ nĩ ũgũcoka ũndige na ũthiĩ ũkamũgĩre. Gũka nake ũhiki-inĩ onanagia mũtirĩ nake, na ndĩhũgũra na kũngĩ ũkamunĩra ritho. Gĩtuamba-inĩ kĩa mũcatha mĩaka mĩingĩ mĩthiru, ĩyo mwendwa wakwa rĩragĩra. Atindaga akĩinaga njikarĩire kaiga, ndĩmũhũragĩre ngita yakwa. Oi mwendwa Suzana, nĩndakũrutire kwanyu, eciragia nĩngakuona na maitho, ndendaga tuĩke wakwa mbere, tuĩke wakwa ngakuonanagie. Ĩkuma ũmũthĩ mwendwa nĩndarega kwaria nongĩ rĩrĩa tũrĩ nawe, ona korwo nĩwandĩra cianyu nĩndarega na ndikwenda ciũria. Yes, karibuni sana timu kubwa, timu Bazenga John, mkoaje? Mko fiti? Leo nimekuja na lesson ya beats. Leo nimeguza lesson ya bongo beat. Bongo beat unaweza itumia pia na slow soca. Ni beat ambayo inatumiwa kucheza hizi songs zenye haziko kategoria ya rumba na benga. Ziko hapo in between. Kama zinakimbia ni kama hazikimbii. So iko hapo. Leo sijakuja kuhandle into details venye unaweza cheza hiyo song. Najaribu leo tu kuguza ngoma zenye unaweza chezea hiyo beat. Juu watu wameitisha sana pale kwa YouTube na nimeona comments sana. So kwanza nimecheza hii na bado naendelea kuupload video zingine za another beats zenye wewe umekuwa ukisikia lakini hujui inacheza ngoma gani. Kuna kina Masai Warrior, kuna Rimshot Soca, kuna Mumburo, kuna Moshongwa, kuna Watts, kuna Erithi, ziko mingi sana. So bila kupoteza wakati, timu kubwa, timu Bazenga John, tutaguzaguza nyimbo kadhaa. Ukisikia hiyo song imekunice sana, hapo kwa comment section, si useme tufanye hiyo song into details. Nitaifanya ikiwa detail na imeelezewa kwa polepole. Anyway, tuendelee na lesson yetu. Maliza vijito we swingwa, maliza vijito we swingwa, maliza vijito. Wendo nĩ mũritũ ta kaũndũ karĩ ngoro thĩinĩ, gacanjamũraga mwĩrĩ ũgĩtuĩkania mĩkiha-inĩ, na gũtirĩ kĩrĩa mũndũ eriragĩria arĩ ũrĩa ũngĩ, kĩrĩa kĩrĩ ngoro nĩkĩo gĩgagũtua mũthamaki. Hihi nĩ ũkahota we kana no kwĩgũgũma, ongariũranagia na maica matirĩ season ĩngĩ, kaba kwĩĩtĩkĩra angoro ndũngĩcenjia, ũtigĩre nene itũ ũtanahatanĩrio na tĩ. Nyũmba ya Mobisi nĩ ngũharia tondũ ona ndakira no ngario, Kawaiti mwana wa ma ekanyagĩra gĩkanyere ngĩnĩ Ramenwa ithuĩ nĩtũkamenya na moka na thayũ nĩmamũkĩrwo na mamenye ũrũmwe mbere, moka na itĩo mathikĩrĩrio na mamenye ũrũmwe mbere, thayũ wendani ona ũrũmwe nĩ ngoci tũkĩrũmenya mbo.
umie, naomba usinitese, unipeleke kwa baba, atakupatia mali, ndoa ya lote. Karibu karibu yangu, ndoa ya lote. Ndoirekwĩraga nĩ mũrata waku, ũkaringa thengio kũiga ndũmũĩ, ũkanjĩra tĩno itherũ mũrĩ, mũndũ ũtarĩ itherũ na mbĩa yakwa. Ndũgĩũke one marũa, na ngũicairie mwana ũrũ cia wendo. Ndũgĩũke wonete no mũrĩ nyũmba, agĩgwĩkĩra pete ũtuĩke waku. Matamushi yako rafiki hayakunipendeza, matamushi yako rafiki hayakunipendeza. Sikudhani kama ungeweza kuyafanya haya, sikudhani kama ungeweza kuyafanya haya, lakini si kitu. Mimi mpita njia, nitakwenda tabaki na wako mliezoeana, si kitu. Mimi mpita njia, nitakwenda tabaki na wako mliezoeana. Kamũgũnda-inĩ kamahũa, nĩ kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ, nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra, ciaririkana mwendwa wakwa. Kamũgũnda-inĩ kamahũa, nĩ kwĩna nyoni cia rĩera-inĩ, nĩũkuona ũrĩa irathekanĩra, ciaririkana mwendwa wakwa. Mimi ni mzabibu, baba ni mkulima, nami ni matai, sala ni matunda, kisha kule yote mpendeza kwenu. Asanteni sana, tuendelee kupiga zoezi. Hiyo ni baadhi ya zile nyimbo tunaweza chezea hapo, sija exhaust zote, nimeguza tu kwa umbali. But I think ukishajua hiyo unaweza link up na zingine, unasikia tu hii ngoma nyingine inaingia hapo, juu siwezi maliza, ziko mob sana. Sitaki hii video iende sana, nataka isipitishe dakika. So thank you very much team kubwa, team Bazega John. Kwa mwenye ameingia leo, kindly subscribe hapo na uhakisha hiyo notification bell uiweke all, ndio nikiposti video yote mgeni ukuwe wa kwanza kuona hii video. Kwa wale returning subscribers, thank you very much. Endelea kushare hii video ndio tuendelee kukua na class kubwa. Thank you very much.